Шупашкар тӗнчери чи вӑйлӑ спортсменсене пуҫтарӗ. Юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Чӑваш Енре тӗнче шайӗнче йӗркелекен наци кӗрешӗвӗн тӗсӗсен вӑййисем пуҫланӗҫ. Вӗсем пӗрремӗш хут иртӗҫ. Ӑмӑртӑва кӗртнӗ спорт тӗсӗсемпе тата турнир йӗркипе интернет уҫлӑхӗнче паллашма пулать. Ҫакна тума Пӗтӗм тӗнчери наци кӗрешӗвӗн тӗсӗсен вӑййисен официаллӑ сайчӗ пулӑшать. Ӑмӑртӑвӑн ятарлӑ страници ҫак кунсенче ӗҫлесе кайрӗ. Унта тараватлӑ Чӑваш Республики, хӑна ҫурчӗсен фончӗ ҫинчен тӗплӗнрех пӗлме пулать. Ӑмӑртӑвӑн программине кӗрешӗвӗн хӑш тӗсӗсене кӗртнӗ? Ҫак ыйтӑва туллин хуравлама спорт тӗсӗсем уйрӑм пулӑшать. Унпа паллашакансем турнирпа ҫыхӑннӑ информацие ҫеҫ мар, спорт тытӑмӗнчи пӗлӗвӗсен шайне те ӳстерме пултараҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери наци кӗрешӗвӗн тӗсӗсен вӑййисемпе ҫыхӑннӑ пур ҫӗнӗлӗхпе пӗлтерӗве те спорт хыпарӗсем уйрӑмра пӗлме май пур. Пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва хальлӗхе 17 ҫӗршыв ушкӑнӗ хутшӑнассине пӗлтернӗ. 2 пине яхӑн спортсмена тата вӗсене хавхалантаракансене Шупашкар-Арена спорт керменӗ йышӑнӗ. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.